Tini yo bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai ye tongnai mma-mpha takhumkhu ha no phaiyong joto no khakchangmo ni hambai yaphai ou. Tini keha nrao ni bandra wo kautma tuimo khe bodei se, bari khe nangmo kautma, akhe Bru baithang rao ni baoh ye bkha tongthao yag naima ni kautma. Chini Assam ni takhu Bromna Prodip Reang ni deing yo Punjab wo keha trust bai khe ye Bru rao ni panda hostel khusa ye phrung tong yagmo no spot report maihoihmo ni sapaptang no phnuh naima kautma se. Are mi chung abo no bini khubaithang bai tma tma kautma rao no sakhouh, akhe aro wo snung ye tongnai rao no kautma rao sung ye khnalaimo sapaptang rao phai di chung nailai na. Bodei nangmo kautma rao siya no si yag nai, nuh ya no nuh yag nai. Abo ni baoh panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Ang khe skang poila wo nrao joto nai tongnai chini takhu rao no khakchangma yaphai ou. Khe tini nrao joto ni buskang wo ang kautma thai thai ni sakta ni chumo khe, ta khata wo ang tongmo khe, Punjab ni keha Rupnagar hingma district ni bsing yo ni Morinda hingma city yo se, Punjab ni capital Chandigarh bai 30-40 kilometer hakcha ou. Ang khe, ro ni je kautma wo ang nrao joto no sakta ni chumo khe, chini Bru ni baoh panda wo khe ye keha Swami Vivekananda Sanskar Kendra hing ye keha trust kha ye hostel rao khusamo tong ou. Ang khe boro wo, 27 May 2003 ni chila sing ye, taoh wo jora wo je chini Bru baoh panda wo khe je bo asaha hostel ktorma rao khe khusa ye je, khemo ni kautma no tui ye nrao joto no sakta ni chu ou. Ang khe je bo ta khata wo bodei khe ye chini Bru baoh ye khasa ye khe tongnai le, brao le chini jati phung ya, chini bongso phung ya, chini bahai mthi phung ya. Are hingphi pho bini jati le je rangkho poicha cha chuh ye chápai mi ya, nungpai mi ya ong tong pho, tre keha ni baoh panda chung dei chaya chuh ya jati ksu rao no khosa man baoh panda khe ye uaingsouhma uaingtangma tongmo dei yo. Chini Bru jati yo pho tre bodei khe ye nouhkhong chanai, bodei khe tong khe chini Bru baoh panda pha khe khenai nang hna hing ye aini khaphang rao ma chung ou. Ang khe tini yo, boro wo, je bo hostel khusanai khe, Rajendra Kumar Mittal ji hing yagphi ou, ang khe brao takhu tham ka ou. Ang khe je bo Morinda city wo skang phuh wo brao ni mma-mpha kchih kchini zaga, betha zaga ktorma se, judi se bo no brao phasing hai khe kororo bo ni dam tong ou, are hingphi pho brao ni mma-mpha kchih kchini zaga no brao chá chuh ye chápai mi ya, nungpai mi ya khe rangkho poicha dhon sompot ong thanng nang pho. Chung dei, hapsuh hakona, Bharat ha ni hapsuh hakona wo tongnai chini Bru jati chaya rao no pho sosa nang baoh panda wo khe brao, bodei khe hostel raimo chini Bru baoh ye betha khakchang ye ma tong ou. Khe je somoi nching yo, 2003 nching yo bo hostel khusa phone somoi yo ang pho no ro keha phai ye porinai, student ba satro se, khe ta khata wo, bo ang dei khe ye gbangma oro chini Bru je, kaham khe ye jromso ye pore khouhnai le, je ta khata wo, chakri mainai pho no gbangma tong ha, ang khe je chakri mai ya khebu janja ni je, khomota kamo dei yo, janja ni samung wo bodei khe ongpai tong ou. Bodei khe gbangma chini Bru pore maikhouhmo se ada khe siphai yo mai ha, ada khe master ongpai tong ha, ang khe ta khata wo bodei khe ye pore baihkhouh pai ye lai thanngnai yo ongmo dei yo tre buskang pho gbangma satro rao pore pai tong ou. Ang khe abo ni kautma no tui ye nrao joto no tre buskang wo ang video phnuh nai. Nini mmung le kma ongphi ha la? Aini mmung le Sitaram se. Khe para rao le bro ongphi tha la? Aini para khe skang khe Asapara, taoh wo settlement mo khe Haduklauma. Khe bosi bsuh nchi nung ro tong pore sa? 2003 ching phaimo, taoh wo LLB complete khe ye Chandigarh district court wo practice khe tongmo 3 sal kha ha. Khe mostly mahera 21-22 bosor kha ha. Ang khe ta khata wo ro chini trust wo tong pore tongnai bsa jona chini Bru satro rao ka, abo ni sahka sa sakhnari mai khe ham nai. Total chini boro wo pore tongnai khe 27 kau. College wo khe pore tongnai khebu, taoh wo CU Chandigarh University wo pore tongnai kenoi, hing khe Saraswati Group of College wo pore tongnai khe, keha, bung taoh wo practice khe tong ou MLS ni, khe ang khebu LLB khe pai ye, complete khe pai ye, practice khe tong ou, 3 year kaha, bosi tham kaha, taoh khe Chandigarh wo district wo. Ano, ang khe khaksa ha, tre buskang wo chung krunglai phi nai. Ang khe ang phaiyong nung no ang kauthai thai ni sung khna ni hing ye, taoh wo ma phai mi sei. Ang khe takha taoh wo nung ro bsa bosi nchi tong saphai, abo ni sahka ro sasu sakhnari mai khe ham nai. First aini mmung sa nai. Aini mmung khe Budaram Reang se, matang Assam ni se, Hailakandi district, matang Assam khe district khe Hailakandi, tongmo para khe Kosopsora. Ang ro tongsa, pore tongmo khe matang 2016 bchi yo phaimo ang ro. Asa khe taoh wo 8 sal ka. Asa khe taoh wo ang BSc MLS complete khe ha, Saraswati Group College wo. Ang khe taoh khe kma khe tong? Taoh khe ma complete khe pai bas 1 month training thang tong ou. Asa khe pai no. Ang khe abo pai khe tre college wo pore tongnai khrouhsuh kaphi ro wo? Tre college wo pore tongnai matang keni kau. Asa khe tre rao 6 chini la ye 12 jora school wo thanng tongnai rao bo tongphi ou. Ang khe college wo pore tongnai rao le kma kma line no la pore tong mi klái? Tre keni rao khe keha khe bo matang mathematics honour abo wo, asa khe tre khe hotel management wo. Ano. Khakchang ha. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.